chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e ngaˬ hui mawˬ chehˇ a ve, shiˍ chehˇ a ve, teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpaˍ laˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 19 te leh 21. 19 ehˉ htaꞈ ceh mawˬ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ leh shu fawˉ mehˍ laˇ ve teˇ yanˇ, yeˇ hkanˍ sheˍ. Nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ la htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh chiˇ mvuh sheˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh chiˇ mvuh sheˍ. Ngaˬ hui ve na nyi hkawˇ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ le k'oˆ ve, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ le cawˬ la ve yoˬ. Na nyi hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ le k'oˆ k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Na g'a haꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le na g'a tuˬ leh, na g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, na g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'e le, Liꞈ hpu hk'aˇ hawˍ ve awˬ hk'aw lo le dawˇ nyi ve k'o, shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te le k'o, g'a coˇ caˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ ceuˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na shiˍ-aw laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve le, naˬ ve, gawˬ ve, dawˇ teuꞈ dawˇ haˍ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve leh suh ve maˇ cawˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ ve 21, ka naˆ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hpaˍ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ taˉ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ la ve yoˬ le. Hpehꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, chaw yaˇ a shu yawˇ ve leuˆ yuˬ tuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, a hkaw-anˬ le. A hkaw-anˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le, coˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ kehˉ le, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Peˍtruˆ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve liꞈ mehˆ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ pa taw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve tehꞈ nyi mawˬ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ 19 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ hui lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, maˍ laˇ chehˇ ve. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te cawˇ sheˍ ve yoˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, ka tiꞈ yeˬ ve teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ a shu yawˇ ve co ha a tuˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ caˉ leh nyi k'ai ve teˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve a ma g'a te le k'o, bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ. Ngaˬ hui tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ htaˇ, a shu ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa, mvuhˇ naw ma Awˬ pa ngaˬ hui htaꞈ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma kanˉ te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a le. Ngaˬ hui tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve ceh tiˉ le, ngaˬ hui mawˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ le, dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ le. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ le, G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ suh nyi mawˬ maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ htaꞈ caˉ daꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh yawˇ ve hkui sheh mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh, ngaˬ hui ve a loˍ leh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ le. Yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ nyi k'ai teˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te le k'o, bon lawˬ ve lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ hkui lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve nyi ma htaꞈ hawˍ daꞈ tuˬ le, suhˉ tehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yonˍ ve chaw lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'aw lo ve G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e, biˇ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ biˇ la tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. K'oˆ ve htaꞈ kaꞈ a shu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ piˇ laˇ leh, yawˇ yuˬ hk'awꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ a shaꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, a hkaw anˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ a hkaw anˬ maˇ cawˬ. A hkaw anˬ chi lehˬ teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ ceh tiˉ cawˬ ve a hkaw anˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ mvuhˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo k'ai te tuˬ a hkaw anˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw lehˬ, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ tehꞈ le k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ nawˬ hui awˬ shiˍ oˇ ve htaꞈ ca k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ve awˬ vuiˬ lehˬ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw yaˇ le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ hui ve teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ hpeꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ tuˬ awˬ pon te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ, leuˆ yuˬ g'a tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve kanˇ paˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ hawˬ ve awˬ hk'aw lo le, kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ te maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha lehˬ hteˇ cawˇ ve k'o maˇ heˆ puiˉ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ leh, awˬ bon te piˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sha hpawˇ maˇ cawˇ ve chaw le, chaw yaˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ lehˬ, te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ le. Chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ leh dawˇ law tuˬ htaꞈ g'awˬ hk'aˇ leh, yawˇ hui ve a loˍ hk'aˇ suh le na yuˬ puiˉ ve yoˬ le. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ ve chaw yaˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ mui daꞈ tuˬ g'awˬ hk'aˇ ve teˇ yanˇ le, g'a hpfuhˇ tuˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve leh dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ maˇ g'a htaˇ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi puiˉ la ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ le g'a leh, daꞈ ve maˇ daꞈ ve, hteˇ cawˇ maˇ hteˇ cawˇ ve htaꞈ shiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to Liꞈ hpu cawˇ yehˬ henˇ chehˇ htaˇ, 10 19 htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu fawˉ mehˍ ve yoˬ le. Maˇ awˬ ve shiˍ chehˇ ve yoˬ. Bon yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˆ paˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hoˉ leh ngaˬ awˬ to awˬ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh le, k'ai ve yoˬ le. Meuˇ ciˇ tuˬ te leh, meuˇ yaˇ lo k'ai ve yoˬ. Meuˇ yaˇ lo gaˬ htaˇ, hk'oˆ shehˆ leh na nyi piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ngaˬ k'ai tuˬ ve suhˍ pa shaˉ caˆ le, meuˇ hpehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa shaˉ caˆ lo k'ai ve yoˬ. Hk'oˆ shehˆ ve teˇ yanˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chaw lehˬ laˬ g'a ve yoˬ ce le. Yaꞈ hk'aˇ, bon maˍ tuˬ ve liꞈ hpu teˇ g'uiˬ, liꞈ hpu k'uˉ hk'e ve teˇ g'uiˬ yuˬ laˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ awˬ hk'e te dawˇ mawˬ la le k'oˆ k'o, haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu k'uˉ kaꞈ g'a teh ve yoˬ. Hk'e k'o, bon maˍ tuˬ ve liꞈ hpu teˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a teh ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ leh awˬ chawˇ ceh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma dawˇ mawˬ la le k'oˆ k'o, phone htaꞈ dawˇ mawˬ la ve yoˬ le ngaˬ. Hk'e k'o, phone awˬ hk'aw lo le, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve, awˬ g'aˇ g'a lawˬ lawˬ ve le, liꞈ hpu law teˇ hpaˍ te k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh, liꞈ hpu teˇ hpaˍ suh ngaˬ meuˇ yaˇ lo cawˬ ve awˬ chawˇ aˉ hk'aw teh taˉ leh le, ngaˬ suh meuˇ hpehˇ lo k'ai ve yoˬ. K'o teˇ yanˇ suh haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ jaˇ htaˇ le, ngaˬ hui le, awˬ biˇ kaꞈ hpehꞈ ve aˉ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ le. Ngaˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'aw nyi teˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Suhˉ nyi gaˬ tuˬ le, suhˉ nyi gaˬ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ le ngaˬ htaꞈ. Hk'e te yaˇ, ngaˬ kaꞈ Aˍmenˍ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te yaˇ suh haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'e k'o bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'o shu yuˬ haw taˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Bon yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ hpaˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ aˉ hk'aw ma chehˇ le, shu yuˬ haw taˍ ve k'oˆ htaꞈ oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ le, suhˉ nyi gaˬ la ve yoˬ le. Bon yehˬ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ hpaˍ lonˉ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'ai leh le, aˉ hk'aw ga gaˇ htaˇ le, hko awˬ hk'aw lo tuˬ keu taˍ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve hpu taw teˇ hpaˍ leh le, ngaˬ k'oˆ tuˬ k'oˆ ca leh hpu taw ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ g'a la ve k'o maˬ hk'a gu ve yoˬ. K'ai ve yoˬ. Teˇ ceuˬ hpaˍ laˇ hk'aw hawˉ hk'aˆ hk'aˬ nyi g'a maˇ cawˬ le. Teˇ ceuˬ yaˇ yaˇ miˇ ma shawˍ k'o, teˇ chi g'aˇ kaꞈ maˇ biˇ taˍ le. Ngaˬ chaw ngaˬ maˇ nuˇ kaꞈ lo k'ai leh, awˬ g'aˇ shaˉ piˇ taˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te htaˇ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ dawˇ mawˬ g'a le k'oˆ k'o, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, ngaˬ hui suh teꞈ tsuhˇ te maˇ g'a le. Hk'e ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ suh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ te g'a ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ le, ngaˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw ngaˬ hui bon lawˬ piˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te yaˇ htaˇ chi ngaˬ liꞈ hkui chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ taˍ ve yoˬ. Te peuˬ taˍ ve hk'awꞈ nawˉ le, ha lehˬ ha k'a le, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a hpu g'a mawˬ daꞈ taˍ leh le, ngaˬ hui mvuhˇ jiˇ tuˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, bon lawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ tiˇ g'aˇ va leh, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ le, a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ dawˇ nyi puiˉ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ awˬ leh meuˇ le, maˇ k'oˆ gaˇ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ laˇ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ-aw laˇ? Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ ba chehˇ-aw laˇ? Venˇbaˆ htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a biˇ tsuhˇ a leh, haꞈ yuˬ taˍ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ hk'a sheˍ tehꞈ le, Liꞈ hpu hk'aw lo, Liꞈ hpu taꞈ yaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le, aˬ htawˇ le G'uiˬsha geh lo naˍ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve bon teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ, bon hkawˇ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aw nyi chiˇ mvuh leh maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ tawˇ g'a kaˇ hpaˍ k'ai chehˇ ve yaˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ la ve awˬ bon htaꞈ pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ chi laˇ ve k'o kaꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ shaˉ g'a piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw g'a ve kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Hkanˍ yuˬ taˍ leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve bon kanˉ shiˍ kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ tsuhˇ leh leuˉ leh loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ k'awꞈ laˇ sheˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui paˇ huiˍ yaˇ teˇ g'aˇ k'a le le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ nyi puiˉ la ve yoˬ. Cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ mawˬ la ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ la ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haˍ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ k'ai htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ tiˉ g'a peuˬ g'a va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ leh bon daꞈ leh ga laˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve yawˇ hk'aw htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, maˍ piˇ sheˍ peuˬ. Taˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ chehˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon uiˍ jaˇ. G'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo doˆ keu taˍ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo caˉ leh a shaꞈ g'a tuˬ k'ai tuˬ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yawˇ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ teˇ g'aˇ peu g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ peuˬ daꞈ k'ai daꞈ leh, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw teˇ a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ, nawˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ taˍ leh mvuhˇ naw pa-oˬ, nawˬ ve hk'aw chaˇ leh